بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا l'enregistrement، بالنسبة للناس اللي فاتهم الدرس، غادي تلقاو le cours ديال exemples d'action mécanique présenté par احمد جاد الصالحي، ريان الفاضل. تفضلوا جاد وريان. بقاو طفيو les micros عافاكم، اللي ما غاشي يهضر يطفي les micros ديالو، راه عندنا الصداع، شي واحد عنده. تفضل جاد. Dans le cadre de la mécanique classique, l'étude dynamique du mouvement se base sur les actions mécaniques appliquées sur le système étudié. Mais d'abord, qu'est-ce qu'une action mécanique et quelles sont ses caractéristiques؟ Comme sommaire, premièrement, on va faire un rappel sur la leçon de l'attraction universelle, échelle des longueurs dans l'univers et dans l'atome, force d'attraction universelle, relation d'attraction universelle, relation de gravitation universelle, force exercée par la Terre sur un corps, poids du corps P égale à mg. Deuxièmement, exemple d'action mécanique, force de contact répartie et localisée, force extérieure et force intérieure, et force pressante, notion de pression et unité de pression. Pardon. جاد، وقيلا طفيتي الميكرو. أستاذ، راه أستاذ. راه. نعم. Attraction universelle. Attraction universelle. 1. Premièrement, A. Échelle de longueur dans l'univers et dans l'atome. Lorsqu'on explore l'univers, on s'intéresse à des structures allant de l'infiniment petit, échelle microscopique, à l'infiniment grand, échelle astronomique. Infiniment petit ou infiniment grand doivent être interprétés comme infiniment petit ou infiniment grand par rapport à l'échelle humaine, où la taille d'un homme constitue notre référence. Mesurer une longueur, c'est la comparer d'une référence, l'unité légale de la longueur dans le système international de mesure est le mètre, symbole M. Selon la longueur à exprimer, le mètre n'est plus nécessairement l'unité la mieux adaptée. On utilisera ses multiples, exemple décamètre, kilomètre, et ses sous-multiples, exemple décimètre, centimètre et millimètre. Les multiples et sous-multiples du mètre sont les suivants. Les sous-multiples, le millimètre, micromètre, nanomètre, picomètre, les multiples, kilomètre, mégamètre, gigamètre, téramètre. Pour exprimer les longueurs à l'échelle astronomique, on utilise souvent d'autres unités telles que l'unité astronomique U.A, c'est la distance moyenne entre la Terre et le Soleil. Une unité astronomique est égale à 1,5 fois 10 à la puissance 8 kilomètres. L'année-lumière A.L, c'est la distance parcourue par la lumière pendant une année. Une année-lumière est égale à 10,5 fois 10 à la puissance 15 mètres. B, ordre de grandeur. Pour évaluer rapidement la longueur d'un objet, on détermine son ordre de grandeur, c'est-à-dire qu'on donne la puissance de 10 la plus proche de cette valeur. Méthode. Premièrement, on écrit la valeur en notation scientifique. A fois 10 à la puissance n. Deuxièmement, si A inférieur à 5, alors on arrondit à 1 et l'ordre de grandeur est 10 à la puissance n. Si A supérieur ou égal à 5, alors on arrondit à 10 et l'ordre de grandeur est 10 fois 10 à la puissance n est égal à 10 à la puissance n plus 1. Deuxièmement, A. L'interprétation de Newton. L'histoire retient que Newton interpréta le fait que la Lune reste au voisinage de la Terre en regardant tomber une pomme. Si la Terre attire la pomme, pourquoi ce pouvoir d'attraction que possède la Terre sur les objets qui l'entourent ne s'étendait pas jusqu'à la Lune? Pour exprimer que les planètes restent au voisinage du Soleil ou encore certains astres restent au voisinage les uns les autres, Newton affirme que tous les corps doués d'une masse s'attirent mutuellement selon des forces de même type. Que celle exercée par la Terre sur la Lune ou encore que celle exercée par la Terre sur tous les objets situés en son voisinage. Newton affirme ainsi le caractère universel de l'interaction attractive à distance entre les objets de l'univers du fait de leur masse. C'est la gravitation universelle. B. Relation d'attraction universelle, relation de gravitation universelle. Énoncé. Dans son ouvrage Principia Mathematica, paru en 1687, Newton énonça la loi de la gravitation universelle de la façon suivante. Deux corps quelconques s'attirent avec une force directement proportionnelle au produit de leur masse et inversement proportionnelle au carré de leur distance. Deux objets A et B à répartition sphérique de masse, respectivement de masse MA et MB, exercent l'un sur l'autre des forces attractives à distance, notées F de A sur B et F de B sur A, de caractéristiques suivantes. Leur point d'application est tel que la force exercée par A sur B s'applique en B et la force exercée par B sur A s'applique en A. Leur direction est celle de la droite AB. Leur sens est tel que la force exercée de A sur B est dirigée vers A et celle exercée par B sur A est dirigée vers B. Leur valeur commune est donnée par F est égal à G fois MA fois MP sur T au carré. Avec G, la constante, universelle de la gravitation, G égale à 6,77 fois 10 à la puissance moins 11 mètres cube fois kilogramme à la puissance moins 1 fois S à la puissance moins 2. Souvent, on exprime l'unité de G par SI. Ceci veut dire que l'on utilise le système international d'unité. Remarque, d'après le théorème de la physique, une force exprimée en newton s'exprime aussi en kilogramme fois mètre seconde à la puissance moins 2. C'est l'interaction attractive terre-corps ponctuelle, soit un objet ponctuel A de masse M situé à l'altitude H au-dessus de la surface de la Terre. L'objet A se trouve sous l'action d'une force attractive F de module F est égal à G fois M A fois MT sur RT plus H tout à la puissance 2. ال partage كيتعطل ماشي مشكل، راه كندوز انا، ولكن la connexion كيبقى تيتعطل شويه ال partage. Tel que MT, masse de la Terre, MT égale à 6,10 à la puissance 24 kg. RT, rayon de la Terre, RT égale à 6,4 fois 10 à la puissance 6 mètres. Troisièmement, A. Force exercée par la Terre sur un corps. Poids du corps P est égal à mg. Définition. Le poids d'un objet sur la Terre est la force d'attraction universelle exercée par la Terre sur l'objet. Caractéristiques. Point d'application, centre de gravité de l'objet. Direction, la verticale de la surface, à la surface de la Terre. Sens, dirigé vers le bas, vers le centre de la Terre. Norme, P est égal à MA fois G. Avec MA, masse d'objet A, et G, la valeur de la pesanteur. En négligeant la rotation de la Terre sur elle-même, ce poids est donc la force d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur l'objet A. En effet, on peut écrire P est égal à F de T sur A. B. Expression de la pesanteur à une hauteur H de la surface de la Terre, on a P est égal à F de T sur A. Avec FT sur A égale à G fois MA fois MT sur RT plus H tout à la puissance 2. Et P égale à MA fois G, d'où MA fois G est égal à G fois MA fois MT sur RT plus H le tout à la puissance 2. Alors, G égale à G fois MT sur RT plus H le tout à la puissance 2. À la surface de la Terre, nous avons H est égal à 0. Donc, G0 égale à G fois MT sur RT à la puissance 2. Enfin, dans la relation 1 n'égale pas la relation 2, donc G égale G0, non, mettre la relation 1 sur la relation 2. Donc G est égal à G0 fois RT à la puissance 2 sur RT plus H, le tout à la puissance 2. Remarque, étant donné que la Terre n'est pas tout à fait sphérique, aplatissement au pôle, la valeur de G change selon l'altitude du point considéré. À l'équateur, G égale à 9,79 newton fois kilogramme à la puissance moins 1. Au pôle, G égale à 9,83 newton fois kilogramme à la puissance moins 1. À Paris, G égale à 9,81 newton fois kilogramme à la puissance moins 1. D'action mécanique. Premièrement, A. Notion d'action mécanique. Le mouvement ou la forme d'un corps sont influencés par les actions mécaniques exercées donc sur هنا celui-ci. اسمح لي ريان باش يتبعوا معاه. Donc هنا دابا يلاه بدا الدرس ياك. هادشي اللي فات c'est un rappel باش الناس اللي فاتهم هذاك الدرس ولا ممكن ينساوه حيت كانوا تبعوا معنا في ال chimie، يسترجعوا شويه هذيك ال gravitation universelle باش لا احتاجيناها في هذا الدرس نكونوا درنا بعدا un rappel. Donc من هنا بدا الدرس الجديد. تفضل ريان. Exemple d'action mécanique. Premièrement, A. Notion d'action mécanique. Le mouvement ou la forme d'un objet sont influencés par les actions mécaniques exercées sur celui-ci par d'autres corps. Une action mécanique peut mettre en mouvement un objet, maintenir en équilibre un objet, déformer un objet. Une action mécanique est toujours exercée par un objet, l'acteur, sur un autre objet, le receveur. B. Modélisation d'une action mécanique par une force. Une action mécanique se modélise par un vecteur force noté F, dont les caractéristiques sont les suivantes. Un point d'application, une direction, ou appelée également droite d'action, un sens, une valeur dans l'unité de Newton notée N. La valeur d'une force se mesure à l'aide d'un appareil appelé dynamomètre. Il consiste à mesurer. سنسدرا واحد البلاصه انا مخطيها عندي واحد la barre كاينه هنايا طلعت لي في ال PC. حيدها، réduire، راه كتبان لك تما واحد réduire، هذيك la barre ديال Teams دير réduire وحيد. ولا دير plein écran، دير ديك ثلاثه النقط ودير plein écran من ال PC، حسن تبقى دير plein écran. صافي طيب. Le dynamomètre consiste à mesurer une force. C'est une force. Et par l'intermédiaire d'un ressort s'allongeant sur une échelle graduée, plus la force est grande et plus l'allongement sera fort. C'est classification d'actions mécaniques. On distingue deux types d'actions mécaniques. Les actions mécaniques de contact ou à distance. Les actions de contact ne peuvent s'exercer qu'entre des corps en contact. Exemple, le cahier sur la table. Action mécanique exercée par la table sur le cahier empêche celui-ci de tomber. Action exercée par le joueur de rugby sur le ballon lorsqu'il le lance. Les actions à distance, ils peuvent s'exercer entre deux corps même s'il n'y a pas de contact entre eux. Exemple, force gravitationnelle, force magnétique. Ces deux types d'actions peuvent être localisées si elles s'exercent sur une portion de l'objet de dimension très petite par rapport à celle de l'objet lui-même. Exemple, le joueur de billard exerce une action localisée sur la boule. Répartie, si elle s'exerce en plusieurs points, souvent sur une surface importante ou dans un volume. Exemple, le vent exerce une action mécanique répartie sur la voile du bateau. Des réactions d'un point sur un objet. Cas de contact sans frottement. L'action d'une table sur un livre est la résultante des forces de contact exercées par la table en chaque point de la surface du livre. L'action de la table se modélise par une force appliquée au centre de la couverture du livre et appelée réaction de la table. La réaction est dans ce cas perpendiculaire normale à la table. On note la réaction de la table par un R. Elle empêche le livre de s'enfoncer dans la table. Elle est donc toujours orientée de la table vers le livre. Partage واقيلا كيتعطل ها. Cas de contact avec frottement. Il est commandé dans le cas d'un contact avec frottement de décomposer la réaction. La réaction normale de la table vecteur Rn est جاد ما كنسمعوكش. عاود عاود. Elle est parallèle au plan. عاود غير من هذيك la réaction tangentielle. La réaction tangentielle de la table, la réaction tangentielle de la table vecteur RT, elle est parallèle au plan de la table. C'est la force de frottement exercée par la table sur le livre en glissement. Nous avons la relation R vecteur égale à Rn vecteur plus RT vecteur. Remarque, un contact est considéré sans frottement dans le cas où les surfaces sont lisses ou lubrifiées ou que l'objet glisse sur coussin d'air. La réaction tangentielle est négligée. La modélisation des données ci-dessus reste la même que ce soit dans le cas des plans inclinés ou horizontaux, comme le montre le schéma ci-dessus. Deuxièmement, force extérieure, force intérieure. Avant toute étude mécanique, il faut définir avec précision le système étudié. Un solide, déformable ou non, ou un ensemble de solides constitue un système. Tout ce qui appartient au système est dit intérieur. Ce qui n'appartient pas au système est le milieu extérieur. Force extérieure, c'est l'ensemble de forces exercées par quelque chose d'extérieur au système sur le système. Force intérieure, c'est l'ensemble de forces exercées par une partie du système. Exemple, si le système est un cycliste en train de pédaler ainsi son vélo, la force exercée par un pied, partie du système, sur la pédale, autre partie du système, est une force intérieure. En revanche, la force du frottement exercée par l'air extérieur du système sur le système est une force extérieure. Troisièmement, force pressante, notion de pression. Une force pressante est une force de contact répartie exercée par un solide ou un fluide sur la surface d'un objet en contact avec le solide ou le fluide. Cette force pressante s'exerce toujours selon une direction perpendiculaire à la surface de l'objet, du fluide liquide ou gaz vers l'objet. La pression que l'on note P est le quotient de l'intensité de la force R. La page Limbada. De la surface pressée S, l'unité de la pression est le pascal. F est exprimé en newton, surface pressée en mètres carrés. Le pascal étant une unité très petite. On mesure la pression en bar. Parfois, on utilise aussi l'atmosphère au centimètre de mercure. Un bar est égal à 100 000 pascal, est égal à 10 à la puissance 5 pascal. 77 cm de mercure est égal à 101 324 000 pascal, est égal à 1 atmosphère. L'effet de la force pressante est proportionnel à l'intensité de la force. Deuxièmement, inversement proportionnel à l'aire de la surface pressée. D'abord, on a fini la présentation. Je voudrais d'abord remercier M. Ayoub pour tous les efforts qu'il a fournis pendant cette période et merci pour votre attention. شكرا ريان، شكرا جاد. نمشيو للفقرة ديال الأسئلة مباشرة باش ما نطولش عليكم بزاف. اللي عنده شي سؤال يتفضل، واللي عنده شي remarque كيذكر من طبيعة الحال ضروري تذكر جوج نقاط إيجابية عاد تقول وحدة سلبية. الا بغيتي تقول شي remarque، وحتى les remarques اللي بيقولهم تيقولهم بالادب من طبيعه الحال. اللي باه يهضر يهز يديه ولا يحل الميكرو مباشره ويهضر، يقول السميه. مسيو شيماء. تفضلي شيماء. Oui تفضلي. اذا بعدا اولا شكرا بزاف على هاد la présentation. كلشي مزيان منظم وكلشي ومشروح مزيان، ولكن انا ما فهمتش مزيان هذيك la partie ديال le cas de contact avec frottement. بغيتو عاود يشرحها ليا. Le cas de contact avec frottement. شي واحد، ريان ولا جاد؟ Le cas de contact avec frottement. في le plan incliné، ياك؟ في le plan incliné الا كان واحد ال frottement، يعني كاين واحد la résistance لديك la force اللي كتابليكيها، سميتو، كتابليكيها الطبله اللي كيابليكيها le plan على le corps، هذه كتسمى la réaction normale. وكاين حتى واحد la résistance اللي هي la résistance tangentielle، حقاش سميتو كاين واحد ال frottement كيجبدو لتحت. Oui. شي واقع، je crois هي هذيك. شنو كيتبدل في حاله كان contact ولا ما كانش؟ مثلا ناخذ هنايا واحد المثال، هذا un plan incliné. غتقولوا لي بعدا بالصحه الطابليت، دابا راه نبرعكم دابا بالكتابه، نحاول، مازال كنتعلم ليها صراحه، باقي صعيبه عليا شويه، l'essentiel راه كنتعلم. المهم دابا نبقى تنسربي في الكتابه، ما بقاش هذاك ال retard. هذا le poids، ياك؟ ناخذ شي لون اخر. Oui. ناخذ اول حاجه تعرفوها على cas sans frottement اللي خصكم تعقلوا عليه هو هاد la composante كتكون perpendiculaire، كتكون وحده، هاد R كتكون perpendiculaire على le plan incliné، تكون perpendiculaire. هذا sans frottement. Le cas avec frottement. Oui شيماء، تفضلي. مسيو، في هاد le cas هذا اللي sans frottement، ما غاديش تكون هذيك R la même direction avec P؟ ما غاديش تكون في la même direction avec P الا كان en équilibre، الا كان لا صبري، الا كان sans frottement ما يمكنش اصلا يكون en équilibre. لو كان يعني مازال لو كان شده شي حاجه، مثلا نزيد un fil هنايا، عندك الصح، مثلا لو كان مثلا un fil هنايا، يقدر un cas نلقى هادو في la même droite، ولكن une fois تكون sans frottement خصها ضروري تكون perpendiculaire بغض النظر على هادوك les forces اللي مطبقين. ضروري تكون perpendiculaire على كانت sans frottement. دابا le cas avec frottement، le cas avec. عافاكم بقاو تقيدوا الاسئله، ضروري باش تستافدوا. عافاكم بقاو تسولوا بزاف، حيت راه ماشي اللي دار الجهد ووجد la présentation، واخا يقرا يعني ما يشرحش بالدارجه وكذا، راه دار مجهود جمع لينا بعدا le cours. تيبقى حنا حتى حنا نبذلوا واحد شويه ديال المجهود. شنو هو؟ هو نقيدوا الاسئله ونعاونوا. ماشي بالضروره الانسان يوصل الفكره كما هي، الا حاول ودار مجهود راه دار اللي عليه. حنا كنحاولوا نناقشوا بيناتنا، فقط نقيدوا الاسئله، جميع الاسئله اللي ما فهمناها. دابا le cas avec frottement هي فاش ممكن نلقاهم، كيف قلتي شيماء، ممكن نلقاهم عندهم la même droite d'action. علاش؟ الا كان le corps en équilibre مطبقين عليه غير deux forces اللي هما مثلا le poids ديالو مع la réaction du plan R. في هذه الحاله مثلا هذه هي R، غادي تكون من طبيعه الحال في نفس la direction ديال P، حيتاش le corps en équilibre. كنعرفوا un corps en équilibre sous l'action de deux forces، هذوك les deux forces تكون عندهم la même intensité، راه خصهم ديرهم قد قد normalement، راه كبرت هذيك بزاف، خصهم يكونوا قد قد ويكون عندهم deux sens opposés و la même direction، voilà، la même direction. دابا في حاله كان le cas avec frottement، اللي خصنا نعقلوا عليه هو دوك les deux composantes، ضروري هادو هما اللي تزادوكم هذا العام. Les deux composantes اش كيعنيو هاد les deux composantes؟ حيت اول مره تشوفوا هاد les frottements. العام الفايت كنخدموا دائما sans frottement. دابا le cas كان avec frottement، صعيب علينا ندرسوا هاد المتجهه، هاد ال vecteur R تيولي صعيب علينا ندرسوه. علاش؟ حيت ما تيكونش غادي مع l'axe x و l'axe y. مثلا هذا هو المعلم، l'axe y و l'axe x. باش نعرفوا les coordonnées ديال un tel vecteur خصنا ضروري نديروا ليه الاسقاطات على x وعلى y، وبالتالي كنقسموه ل une composante tangentielle RT كتكون معاكسه للحركه، بحال دابا هذا هابط، RT كتكون طالعه، و RN هي دائما كتبقى في la normale، كتبقى دائما عموديه على le plan، ياك؟ دابا نجيو نفسروا هذه شي شويه. الا كان عندنا متوازي اضلاع. A B C D. Oui. الا سولتكم شنو كتساوي AB plus AD، هاد les deux vecteurs AB plus AD؟ AC. اييه، كتساوي AC. Deux vecteurs ont le même origine، كيساويو لنا ال diagonale اللي هي AC. ايوا راه نفس المشكل هنايا، اش غتساوي R؟ نعقلوا على هاد العلاقه، اش غتساوي R؟ غادي تساوي la composante tangentielle زائد la composante normale. هذا دابا هو الرباعي ديالنا، مربع ولا مستطيل et cetera. غادي تساوي لنا هذيك R، غادي تساوي RT plus RN. هادي l'écriture en vecteur. وإلا طلبوا منا l'intensité، خصنا نحسبوا la racine carrée de RT au carré plus RN au carré. D'accord? Oui. مزيان. دابا صبروا عليا نتعلم لهاد الطابليت، غادي نزيد نكتب مزيان. دابا المهم راه كان دابا حسن من الاول، كانت سربي. دابا خصني نعاود نتعلم ليها مزيان، نولفها، غنولي نتهلا فيكم بالكتابه. شكون اللي عنده مازال شي سؤال؟ ما حد دايرين الطابلو، شرحوا شويه. دابا في التمارين فاش تلقاو الاشكال، ماشي هادشي هو les projections. هاد الدرس فيه واحد الفقرة اهم اللي هي la projection، خصنا نخدموا شي شوية على les projections. نعطيكم واحد الفكرة بسيطة شنو هي la projection، ومن بعد نعاودوا نناقشوها في شي حصة اخرى بالتفصيل. ضروري نخصصوا لها شي حصه، ولا في التمارين غتلاقاو معاها بزاف. شنو هي la projection؟ ناخذ الاسقاط. الاسقاط، الله يرحم الوالدين. كل متجهة غنوليو نبقاو ندرسوها ب les composantes ديالها، la composante suivant x et la composante suivant y. ناخذ مثلا un corps S بحال قبيلة نيت، وناخذ مثلا هنايا un fil مربوط به. صافي بركه، ناخذ le cas avec frottement. مثلا avec frottement كيكونوا كيعطيونا واحد l'angle هنايا. هاد l'angle alpha ممكن نجبدو بها حنايا، ممكن نجبدوها بزاف ديال الحوايج ما عندناش مثلا في المعطيات، بحال les intensités ديال les forces الى اخره. ما عرفت واش ندخل في les détails ولا نمشي بشوية بشوية حتى نتلاقاو معاهم. واخا نشرح هي P والاخرين نخليهم من بعد. نوريكم هي la projection مثلا ديال ال vecteur P كيفاش تبقاو تتلقاوها، حيت هي مهمة بزاف، كتعاود هذه في اي تمرين تبقاو تتلاقاو معاها. ناخذ مثلا واحد le corps S، وهذا هو ال vecteur poids ديالو، le vecteur P. D'accord? ناخذ مثلا شي لون اخر باش نديرو الاسقاطات يكونوا باينين. ناخذ le repère ديالنا، ناخذ مثلا هذا هو x. Le repère عندنا الحق نختاروه الا ما فرضوش عندنا في التمرين. الا عطاوكم في التمرين un repère، ناري، الا عطاوكم في التمرين un repère كتحتفظوا على نفس ال repère. Sinon الا عطاوكم الاختيار كترسموا ال repère اللي عجبكم. ولكن من بعد غادي نشوفوا كاينين des cas particuliers في هذوك les vecteurs ما خصناش نختاروهم باش ما نصعبوش على راسنا. ما عرفتش علاش كنكتب معوج، واش حيت باش ما نصعبوش على راسنا التمرين كنختاروا دائما هذوك les vecteurs يكونوا موازيين للحركه، la direction فاش كتتم الحركه. بحال دابا هذا le corps S كتتم الحركة ديالو في هذا le plan incliné، على الاقل نختار واحد l'axe ديال في هاد les repères، واحد من هاد les deux axes يكون غادي مع هذاك le plan incliné. المهم دابا هاد P مثلا، اش كتعرفوا نتوما على les vecteurs؟ شنو كنعرفوا على مثلا un vecteur AB؟ كيكون معروف ب deux composantes اللي هما xB moins xA، yB moins yA. شنو هما هاد les composantes؟ هما les coordonnées ديالو، ال au sol وال ortho. ايوا راه حتى P، حتى هادوك les vecteurs غادي تكون عندهم واحد Px و Py. شكون اللي يقول لي دابا فين هي Px؟ كي غادي ندير نلقى Px؟ الا كانوا جوج بغاو يجاوبوا قولوا السميات باش نعين. هبه. هبه، ها وشكون اخر؟ يلا هبه، تتسالي هبه، وديك الساعة بيجاوب شي واحد اخر يجاوب. استاذ، غادي نديرو la projection تاع الله يرحم الوالدين. وتاع l'extrémité. الله يرحم الوالدين. كنديروا la projection ديال l'origine، ها هي قريبه، donc هذه هي تعطيني دابا هذه هي la projection sur x. بغينا دابا Px، وغادي ندير عاوتاني la projection. هاد la projection ما غاديش نرسم لكم مزيان، المهم تريني عليها مزيان، من الصباح وانا كنتريني نكتب هادشي. المهم ما علينا، دابا هاد المسافة هي Px. متفقين معايا؟ من هنا لهنا هي Px. بقى ليا دابا نحددها بدلاله دوك المعطيات. دابا هما فاش كيقولوا لكم تحددوا هاد Px في التمارين، كيعطيك مثلا هو m وكيعطيك مثلا كتساوي 2 kilogrammes la masse ديال هاد le corps، ديال هذاك le corps S، وما تيعطونا مثلا G اللي هي مثلا 10 newtons par kilogramme. يعني خصني نلقاها بدلالة هاد المعطيات، وكيعطوني الفا مثلا égale 45 degrés. هو دابا هاد Px خصني نلقاها بدلالة هاد المعطيات. كيفاش كندير؟ تبعوا معايا مزيان. اول حاجه غتعقلوا على هاد الفا تبقى تجيكم دائما هنايا، ومن بعد غادي نشرح لكم علاش. نجيو دابا نكبروا هاد المثلث باش تعرفوا علاش هادي كتساوي الفا، ياك؟ مزيان، تبعوا معايا مزيان نشرحوا غير هادي بارك عندك. شكون اللي يقول لي نتبع معاه ونبقى تنكتب داكشي اللي قال لي نكتبو؟ شكون اللي نعاود واحد الشكل اخر هنايا باش ما نوسخش كلشي. ها هي هاد الفا، علاش هذيك P نجبدها كاع واحد الشيء هنا باش تبان لكم علاش فاش كندير لها الاسقاط هنا كتجيني هذه هي الفا. شكون اللي بيجاوب؟ هي بالعقل هذه 90، غتخدموا هي بالمثلث، هذوك العلاقات ديال المثلث. هذه 90، يلا فكروا فيها شويه. استاذ. نعم. استاذ هبه. هبه تفضلي. نسميهم باش يسهل عليك الشكل. نسمي هذه A B C H، باش لا بغيتي تعيني ليا الزاويه تعينيها ليا دغيا. هي تفضلي هبه. عندنا A B C كتساوي، دابا نديرو البرهان، كتساوي الفا الفا زائد الفا زائد الفا زائد 90 ناقص الفا. هادي نسميوها بيتا، صافي خلواني 90 ناقص الفا. هي بانت لكم علاش 90 ناقص الفا؟ هادي A B C، هادي دابا علاش كتهضر هي؟ اش كتساوي؟ قالت لك كتساوي alpha plus. استاذ نسيت 180، استاذ دير 180 درجه. واخا نديرو 180 ناقص هادشي. Voilà 180 ناقص هادشي كامل. اييه استاذ، ومن بعد غادي نحيد استاذ هذيك الفا كتساوي عندنا 90 ناقص الفا. استاذ ماشي نختزل bêta bêta صافي. استاذ غادي نديرو، غادي نحيدو الفا مع الفا. نحيدو moins alpha مع الفا، هادي راه باينه غتحيد، هادي مع هادي اش يبقى؟ 180 ناقص 90 شحال؟ باش ما نكتبش كاع هاد 180. نديرو 180 هادي ناقص 90 شحال تعطينا؟ 90 نيشان، ياك باينه هي 90 90. ناقص الفا، ها هي A B C لقيناها. ايوا استاذ لا قلت ما كاينش الفوق، استاذ خاصنا نعاودو الحساب. لا هي هذيك كملي. استاذ كاين حنا استعملنا alpha، و alpha اصلا ما كايناش هنا. حنا راه بينا نبينو بلي راه A C B كتساوي، بينا نبينو بلي راه A C B كتساوي الفا. في نظرك هاد A C B هنا شحال كتساوي؟ تساوي 90 ناقص الفا. كتساوي 90 ناقص الفا سيدي، ولا ناقص A B C المكمله ديالها. جيتي حتى الاخر وانت تحبسي. وشحال كتساوي هذيك A B C؟ هي 90 ناقص الفا. 90 ناقص الفا. هادي هاد A B C هي هادي اللي عوضت هنايا، وبالتالي غتمشي عاوتاني 90 مع 90 ناقص مع ناقص شحال يبقى ليا؟ الفا. دابا منين جات؟ هي les triangles. Donc دائما، ودابا نرجعوا للموضوع عندنا الاصلي ديالنا، دابا نساو هذا الشيء. دابا la démonstration باينه حتى لشي مره اخرى ونعاودها لكم في شي تمرين نتوما تجاوبوا عليها. L'essentiel نمسح دابا هذا الشيء ونرجعوا l'exercice ديالنا. شنو هما هاد les composantes Px Py، حيتاش دائما كيتعاودوا هادو. الا جديتهم خطره وحده تحتاجوهم في جميع التمارين، هادو خصكم ضروري تعقلوا عليهم. واسمحوا لي مره اخرى، مره دابا حيت تندخلوا دابا في الدروس الجداد، مره بحال هادشي اللي مهم ضروري نركز عليه شويه. واخا نعطلكم شويه بالهضره، ما تنحملش نهضر بزاف، ولكن راه الضروريات هادي. Donc دائما هادي تبقى تخرج لنا الفا، ياك؟ دابا شكون اللي يقول لي هاد Px؟ شنو كتساوي بدلاله alpha و P؟ ياك هذه هي P، l'intensité ديال P. دابا هذه القيمه ماشي ال vecteur. هذا الخط كامل هاد من l'origine حتى لهنا اش يكون؟ غيكون P l'intensité. وهاد النقطه من هنا هي نيت هاد المسافه، بحال خديتي من الاصل حتى لهنا هي هاد P x، حيت هاد الاحمر راه كيساوي هاد الزرق. ودابا خذوا هاد المثلث، c'est un triangle rectangle، في هاد النقطه، في هاد ال point، قولوا لي شنو كتساوي sinus alpha؟ استاذ، كتساوي المقابل على P. الوتر. ايوا من هادي دابا غنخرجوا P x. اش غتساوي P x؟ sinus x fois alpha fois P. ايوا دائما دابا le plan incliné غتبقى تتخرج لكم في P x P sinus alpha. شكون اللي يخرج ليا بنفس الطريقه يخرج ليا P y؟ يهضر وانا نكتب. فين هي بعدا P y؟ غادي نديروا الاسقاط على l'axe. نسينا واحد القضيه مهمه جدا، نسينا واحد القضيه مهمه اللي هي le signe moins. دابا عقلوا معايا على واحد القضيه اخرى، ولا تنسالي معكم P y واحد القضيه اخرى. دابا هاد les axes كنشوفوهم واش غاديين، واش هذيك P x غاديه في نفس المنحى ديال x. فين هي دابا P x؟ فين موجهه؟ فين هو l'origine؟ هو هذا l'origine ياك، وهذا l'extrémité. Donc هذيك P x كي غادي تكون فين موجهه؟ موجهه لهاد الجهه عكس x، عكس x. اشنو كيوقع لكم لو درنا x B moins x A وكانت هاد x B قيمه صغيره، مثلا جوج وهنا خمسة، تخرج لنا قيمه سالبه، كتخرج لنا ناقص 3 ياك. حتى هاد P x الا كان المنحى معاكس كتخرج لنا قيمه سالبه، وبالتالي كنكتبوا P x كتساوي moins P sinus alpha. وهنا فين غادي نديروها؟ اسقاط l'axe الاخر. هنا كنقصدوا بها la valeur absolue. ما عرفتوش قصدوا la valeur absolue في ال maths ولا مازال؟ هاد P x، يعني هاد P x كنقصدوا بها. لا مازال. oui la valeur absolue عرفنا شنو هي، عرفنا شنو هي، عارفين شنو هي. مثلا انا بدا عارف شنو هي. voilà القيمه المطلقه مثلا ديال 3 ناقص 3 شنو هي؟ 3. هي 3. 3. والقيمه المطلقه ديال 3 3 كتسمى اي بحال درنا الشده ديال هذيك la force، ما كنبقاوش نشوفوا ال vecteur فين غادي. الفرق بينها وبين دائما داك وبين zéro العادي. الله يرحم الوالدين. la distance entre le nombre et zéro، هذه هي، هذا هو التعريف ديال la valeur absolue. ايوا هذه دابا هاد P x اللي كتشوفوا هنايا في ال sinus، هذه c'est la valeur absolue de P x. Sinon la valeur algébrique، هذه كتسمى la valeur algébrique، ممكن تكون سالبه ممكن تكون موجبه، كتكون كتاخذ قيمه سالبه. علاش؟ حيت هاد P موجب، sinus alpha ما عرفناش، ممكن يكون سالب ممكن يكون موجب، محصور ما بين ناقص واحد وواحد. ولكن l'essentiel خصنا نزيدو هاد moins ديال le sens، واش غادي مع x ولا ما غاديش مع x. صافي مزيان. نمشيو ل P y. شكون اللي خرج ليا P y بنفس الهضره؟ P y هي من هاد المسافه حتى لهنا، هادي هي P y. نفس المثلث شنو نستعملو؟ Le théorème de Pythagore. ممكن le théorème de Pythagore، ولكن حنا ما بغيناهاش بدلاله P x و P. الا درنا بيتاغور غتخرج لنا P x و P، حنا بغيناها بدلاله P P و الفا. دائما نعم، دائما درنا هاد المعطيات. هبه، شكون اللي هضر؟ هبه ياك؟ قول يا هبه. غادي نديرو cosinus. Voilà، cosinus alpha égal P y sur P. Sur P المحادي على الوتر. Donc من قول عمران. Oui عمران، égal P cosinus alpha. Donc هذه هي P x و P y. واش نزيدو دابا ال moins عاوتاني ياك؟ ها انتم شوفوا y فين غادي، هذا راه l'axe y كاتب لهم انا بجوج x، هذا l'axe y و P فين غاديه؟ P y معاكسه معاه، معاكسه معاه، غاديه لتحت وهو غادي لفوق. Donc كنزيدو moins. L'essentiel هاد ال projection غادي نعاود، خصني نعاود نهضر لكم عليها الحصه الجايه، نعاودو نزيدو فيها شويه ديال التفاصيل. باقي الاسقاط ديال R، باقي الاسقاط ديال كي الى تجمعوا بثلاثه. المهم هادو غنخدموا بهم في الدروس اللي جايين هاد la projection. وبالتالي كاينين الاساتذه اللي كيديروها معكم من هاد الدرس، وكاينين الاساتذه اللي ما تيديروهاش حتى للدرس الاخر. Sinon هاد الدرس غير تشوفوا تعرفوا باللي راه R كتساوي Rn plus Rt، هذيك العلاقة اللي شفنا قبيلة وصافي. ولكن مزيان لا شفتوا les projections من دابا بيسهلوا عليكم الدروس الاخرين. واش شويه، واش بنت الفكرة ولا هي زربت عليكم؟ كنظن غير زربت شويه، ولكن ضروري نعاودوها الحصة الجاية ان شاء الله. ما بغيتش نعطل لكم دابا، شحال هادي؟ 45 دقيقه، باقا 45 وباقي عندنا ال test. شكون اللي عنده مازال شي سؤال في الدرس؟ نركزوا اليوم على الدرس. استاذ. عمران، تفضل. اولا كنشكر جاد وريان على ال présentation. السؤال اللي عندي ماشي سؤال على الدرس، بغيت نعرف واش ماشي في هذا الدرس اللي غادي نقراو le principe d'inertie، la loi d'Ohm، la première loi d'Ohm، de Newton، pardon؟ De Newton، الدرس الاخر اللي جاي. اه. اللي من موراه. Voilà، نجربوا هذا الطابلو حتى هو واش كنكتب فيه احسن. المهم انا دابا راهي كنجرب هاد الطابلوات باش ننضي الخدمة مزيان. L'essentiel، واخا نجربوا عاوتاني هذا واحد شويه. نسولكم على واحد القضيه. عطاو واحد المثال قبيلة على les forces intérieures و les forces extérieures. شكون اللي عاود يقول لي، من غير هذوك اللي داروا ال présentation، من غير جاد ورايان، شكون اللي عاود يقول لي la différence entre force extérieure، force intérieure؟ وعطوني un exemple. شكون؟ Force intérieure، force extérieure. Monsieur. Oui، شيماء. Monsieur، بالنسبة لل force intérieure كتكون هي la force qui exerce une partie du système sur le système. Par exemple, le fil et la boule. Par exemple, on prend le fil et la boule, un système. On dit que le fil exerce une force intérieure sur la boule. Et Donc, pour ça dépend, extérieur, donc ça dépend du système étudié. Étudié. الله يرحم الوالدين. Donc عشان نكملي هذاك l'exemple ديالك، ناخذ مثلا l'exemple ديال le fil et la boule. Si نديرو فيها جوج اختيارات، نصغر شوية هذه باش تولي تبان الشاشة كامله، ونطلع شويه. Selon le système étudié، ياك؟ نختاروا مثلا Oui. نختاروا مثلا هذا le fil وهذه la boule. عطيني deux exemples ديال les systèmes. شنو هو مثلا لا اختارينا système 1، لا اختارينا système 2، ها شنو كيوقع؟ مثلا لا اختارينا ال système، شنو هو système؟ اشنو؟ Le fil et la boule. Voilà، fil plus boule. فاش كنختاروا هذا، يعني ال système كامل راه فيه le fil plus la boule، هذاك هو ال système كامل. يعني فاش كنهضر على une force، دابا عطيني exemple de force intérieure، exemple d'une force extérieure. نزيدو هنا المغناطيس مثلا، نزيدو هنايا un مغناطيس plus ou moins، il exerce une force à distance على la boule، نقولوا la boule en fer. يلا قولي لي exemple d'une force extérieure، exemple d'une force intérieure. L'exemple d'une force intérieure, c'est la force du fil sur la boule. Voilà. Et la force exercée par le fil sur la boule. هذه c'est une force intérieure. علاش؟ حيت كاينه لداخل ديال ال système. هذا هو ال système كامل، ال système كامل فيه la boule plus le fer. اش كنشوفوا في الحقيقه؟ كنشوفوا l'acteur و ال receveur فين كاينين، ياك؟ الا كان l'acteur و ال receveur من نفس من وبالضبط هي l'acteur هذاك اللي كيطبق la force. شوفوا هي l'acteur، الا كان l'acteur لداخل ديال ال système كتسمى une force intérieure، ولا كان هذه intérieure ماشي extérieure. شوف فين كتبتها. واخا، عطيني exemple d'une force extérieure. C'est la force de l'aimant sur la boule. Sur le système. L'aimant sur la boule بالضبط، حيت le fil ما يدير لها والو، le fil ما ياثرش عليه l'aimant. مزيان. لا خدينا ال système دابا شنو هو؟ مثلا la boule، خدينا هي la boule بوحدها، اش تولي la force exercée par le fil؟ مثلا le système extérieur. هو le fil بوحدو، la boule، نديرو la boule. La boule اها اش تولي؟ La force. تولي la force du fil. تولي une force extérieure. شنو هي la force exercée par le fil sur sur la la boule? Bravo. Donc نتمنى يكون هذا الشيء باين. اللي عنده شي سؤال يتفضل، اللي عنده مازال شي سؤال مقيدو كيتسنى تفضلوا. شي اها تفضلي. شكون السميه؟ لمياء. لمياء، تفضلي لمياء. Est-ce que chaque force de contact c'est une force intérieure et chaque force à distance c'est une force extérieure? لا، pas forcément. مثلا هاد le fil لو دخلنا هاد l'aimant في ال système، دابا هي على حسب ال système اللي اختارينا. مثلا واحد اختار، نكحزو هادشي شويه، مثلا واحد اختار ال système نفس ال système، ناخذ هذاك l'aimant ندخلوه دابا في ال système. نقول لك مثلا نفس السؤال يا ودي، هذا ال système كامل، le système étudié هو ثلاثه الحوايج: fil plus boule plus l'aimant. ياك l'aimant c'est une la force اللي كيطبق l'aimant c'est une force extérieure. Oui. C'est une force à distance، force à distance عفوا. ودابا ها هي ولات force intérieure، d'accord؟ حيت داخل ال système. Voilà, donc غادي تولي force extérieure حتى هي، la force qu'applique l'aimant sur la boule. علاش؟ هاد l'acteur c'est le corps acteur اللي كيطبق، l'acteur appartient au système، كاين في ال système. مزيان. Oui. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ استاذ. مسيو، بالنسبه لهذيك la عمران. force pressante. اها شيماء، كملي كملي شيماء ونرجع لعمران. بالنسبه لهذيك la force pressante، ملي يقولوا لنا ديروا le bilan des forces، حتى هي ندخلوها مع les forces؟ لا لا، مزيان هذا السؤال، مزيان، الله يعطيك الصحه. بلاتي، دابا شنو هي اصلا la force pressante؟ ناخذ un piston تيورك على un cylindre ولا شي حاجه بحال هكا، بلا نسهلوها ناخذ هي طاوله فوق منها كتاب، ياك؟ هاد الكتاب شحال من force لا خدينا ال système هو الكتاب، le système étudié هو le livre بوحدو، شحال من force غتكون مطبقه عليه؟ Le poids ديالو، le poids ديالو و la réaction du plan، اللي راه عوجت هادشي شويه، l'essentiel و la réaction du plan. دابا Oui. هاد la réaction du plan ما يمكنش نهضروا، ممكن لا قلبنا le système étudié. دابا هو فاش كيقول لنا la force pressante كيقول لك على هذيك الطبله اشنا هي la pression اللي كيطبق الكتاب، ولا la force اللي كيطبقها الكتاب على الطبله، شحال هي la pression ديالها. وبالتالي شنو كنديروا؟ كنجيو كنكتبوا la pression، كنكتبوا la pression كتساوي la force pressante، هذه دابا هي la force pressante sur la surface S، هذه en pascal. عندكم دابا غير في هذا الدرس تبقاو تخلطوا la pression مع le poids، ما كاينش بيناتهم شي فرق بالنسبه ل P و P، ما كنكتبوش وحده majuscule وحده minuscule، كلهم كنكتبوهم majuscule. ردوا البال غير l'unité، la pression كتكون بال pascal، l'atmosphère، centimètre de mercure، هذوك الوحدات اللي شفتو تما، البار، والاخرى كتكون بال newton. La pression دائما بالنيوتن، لا سميتها le poids دائما بال newton، و la pression كتكون بهذيك ال pascal، l'atmosphère، الى اخره. دابا علاش كنهضروا هاد la force؟ اشنا هي في هاد الحاله؟ R. هي P. R. حيت كان هي P le poids. حيتاش كنهضروا على اشنا هي la pression اللي كيطبق الكتاب على الطاوله. وإلا قلبناها، الا قال لك شنو هي la pression اللي كتطبق الطاوله على الكتاب، غتاخذ R. Donc هاد la force pressante شنو هي في هاد الحاله؟ يا اما تكون P يا اما تكون R. امتى غتكون P؟ الا كان le système étudié هو الى امتى غتكون P؟ الا كان le système étudié هو الطاوله، حيت فاش تيقول لك عاوتاني la pression exercée sur هذيك sur la table، يعني la table هي اللي ولات ال système étudié، وبالتالي كتولي la force اللي مطبقه على la table. شنو هي la force اللي مطبقه على la table؟ هي الوزن ديال ذاك الكتاب بوحدو اللي كاين. واضح ولا ماشي بزاف؟ شيماء سولي، يمكن لك تعاودي تسولي. مسيو دابا حنا الا خلينا la table هي le système étudié، غادي يوليو عندنا deux forces، la force du livre و la force du. لا دابا نساي les forces. واش كيهضر معاك هو على la force pressante، تيعاود يعطيك système اخر. نساي هذاك le bilan، هذاك الشيء اللي درنا. تيجي هو تيقول لك quelle est la pression exercée par le livre sur la table. فاش كيقول لك هاد la pression exercée par le livre sur la table، يعني راه شنو هو ال système étudié؟ راه ولينا كندرسو la table. واخا تكون انت في قبل غتلقى الاسئله اللي جايين قبل كلشي كتدرس فيهم le livre، ولكن كيجي هو حتى هذا السؤال ديال la pression كيعطيك exercée sur la table، كيولي système étudié هو la table. Oui الله يعطيك الصحه. وهذه هي اهم حاجه شتي في la mécanique، عمرك تزرب تجاوب حتى تعرف ال système étudié. اهم حاجه هي ال système étudié. قولي يا شيماء كملي. دابا في هذه الحاله، دابا فهمت، دابا في هذه الحاله اللي la table هي le système étudié، فين هي la force pressante هذيك F؟ فين هي؟ واش la force du livre ولا le poids؟ الا كانت la table هي اللي كندرسو، يعني exercée par le livre sur la table، كناخذوا le poids، حيت le poids هو اللي كيتطبق على la table. اما la réaction ما مطبقاش على la table، la table هي اللي كتطبقها. Oui اذا الا قالوا لنا la pression على شي جسم، كنشوفوا هذيك القوه اللي كتاثر فيه هو، ماشي القوه اللي كيعطي. D'accord، نديروا شي مثال باش تفهموا مزيان. هنا اصلا هاد les deux forces غيكونوا de même intensité، يعني الا عطينا مثلا la pression 20 نيوتن، حتى R غادي تكون 20 نيوتن، بحال بحال. ما ناخذ مثال، ما علينا. P هذه la pression مثلا، هذيك F قالوا لنا مثلا la pression exercée sur la table، يعني la table هي le système étudié. هنا غادي نديرو égal شنو؟ Égal P le poids. ايوا هنا دابا في هذه الحاله لا تكتبوا لكم جوج في العلاقه عافاكم، لو لقيتو جوج P ات في العلاقه impossible، واحد P كتساوي P وحده اخرى مقسومه على S، هادشي مخالف لل maths. ديك الساعه كنميزوهم، كنديروا له وحده poids ولا نديروا له وحده pression، زعما راه هذه كنقصد بها le poids والاخرى راه pression. ديك الساعه بقاو تميزوهم على S، على la surface. La surface مثلا ديال الكتاب، في هذه الحاله surface de contact entre l'acteur et le receveur. ناخذ شي مثال، le poids مثلا 20 نيوتن و la surface نديروها نيشان بالمتر، بزاف 2 متر، 2.2 0.2 mètre carré، تعطينا شي حاجه نيشان بالباسكال، هي l'unité internationale. الا كان عندك هذا الشيء بالنيوتن والاخرى بال mètre carré، تعطينا هذه بالباسكال. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ ولا شيماء بعدا صافي مزيان؟ Oui monsieur. عافاكم بحال هاد الاسئله، راه بعض المرات كتقول مع راسك عندي شي سؤال ولكن نحشم نقولو، لا نكون غير انا اللي ما فهمتش شي حاجه. راه شحال من واحد عنده هذاك التساؤل وما قدرش يطرحه. طرحوا بحال هاد الاسئله راه ضروري، كينبهونا لشي حوايج ممكن ننساهم كاع انا ما شرحتهمش. يلا نطويو هاد الصفحه، اراو ليا شي سؤال اخر الا كان. الا ما كانش نمشيو لل test، باقا نص ساعه. الا ما كانش غنمشيو لل test، تنساليو ال test ونناقشوا. عمران كنتي بغيت تسول قبيله بعدا وخليناك. ها السؤال ديالي هو واش ديك la réaction du plan، واش هو l'action mécanique اللي كتطبق la table على داك le livre باش ما يدخلش le livre، ياك؟ وكيكون ال vecteur طالع الفوق، كنديرو ال vecteur le sens ديالو هو vers le haut. تماما تماما. باش تفهموا مزيان هذيك la réaction. قارنوا مثلا ما بين واحد la table ديال الخشب، واحد الاناء ديال الماء والهواء، واحد الاناء فارغ فيه الهواء. واش نفس la force الا لحنا كتاب هنايا، الا لحنا كتاب، واش نفس la force اللي كيطبقها الهواء نسميوها R هي اللي كيطبق الماء، هي اللي كتطبق la table؟ الا طبق العجينه، مثلا عندنا العجينه، ماشي بحال بحال. Donc كتختلف كلما اختلف الجسم. استاذ. تفضل. عفاك، دابا ملي كيكون عندنا مثلا عندنا واحد le fil و la boule، ياك، واحد la boule. Le fil و la boule، بلاتي نرسم معاك. عندنا le fil كيطبق une action mécanique على la boule، ياك. واش في نفس الوقت la boule كتطبق une action mécanique على le fil؟ الا كان هو ال système étudié. غير دابا حنا باش ما نحمقوش راسنا كنشوفوا ال système étudié، ما يمكنش ندرسوا deux systèmes à la fois. يعني الا كنت انت كدرس la boule ما تبقاش تقول لي لا راه كاين تاثير ديال la boule على le fil، صافي نسى. صافي انت كدرس la boule، يعني كتشوف هي القوى اللي مطبقين على هذيك la boule en tant qu'un corps receveur، ما تبقاش تشوف فيها هي ك acteur. Une fois كندرسوا ال système étudié، ال système étudié تيكون هو le receveur، ما يمكنش à la fois يكون un receveur et un acteur. Oui. صافي التمرين كنمشيو une fois تحدد ال système étudié، صافي راك كتهضر على le receveur، كتشوف الاخرين شنو كيطبقوا عليه، ما كتبقاش تشوف هو شنو كيطبق. اما متفق معاك الا كان عاوتاني ال système étudié هو le fil، راه كاينه واحد la force كتطبقها la boule على le fil. ومنين غتبدا؟ غتبدا من le point de contact. فين غتمشي، الفوق ولا لتحت؟ غتجرو لتحت، كاينه، ونسميوها T ولا F ولا اللي عجبك. غير هما اللي كيحددوا لنا ال système étudié ماشي حنايا، يعني كتمشي مع داك ال système اللي عطاوك صافي. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ Sinon غادي نسدوا هذه المناقشة باش ما نطولش عليكم بزاف. تفضلي مريم. استاذ دابا الا كانت عندنا la surface صغيرة دابا، واش كتاثر على la pression؟ مثلا la pression غادي يتزاد لينا كلما كانت la surface صغيره. Bravo، bonne question. ناخذ مثال عاوتاني، نرجعوا للطبله. يلا نمرضكم بهاد الطبله. لا حطينا فيها واحد الصندوق كرتونة كبيرة اللي la surface ديالها، ناخذ des exemples صغار، هاد la surface مثلا de contact كتمثل لينا 4 millimètres carrés، بزاف صغيرة بزاف، 4 centimètres carrés. حتى هذه كبيرة، يلا ديسيمتر، يلا تنوصلوا للمتر، نديرو ديسيمتر مزيان، décimètre au carré. فاش نبيو نحسبوا وناخذوا واحد la force مثلا le poids ديالو ولا la force، انت مثلا كتدفعوا بواحد la force هو وهذاك الوزن ديالو كت appliquer عليه 200 نيوتن مثلا، انت جالس عليه، جالس فوق من هذاك الصندوق، la pression اللي تطبق هنايا في هذه الحالة شنو هي؟ هي 200 نيوتن على 4 10 à la puissance moins 1، ياك، le tout باش نحولوا للمتر، وعاد le tout au carré. دابا تبعوا معايا، درت هذا التحويل بالعاني باش تبقاو تتبعوا. كنحولوا المرة الاولى من الديسيمتر للمتر، وما تنساوش هذا ال au carré. الا كان عندنا un volume كنزيدو هنا اس 3، الا كان عندنا مساحة كنزيدو au carré. دابا هادشي اللي تعطينا une valeur x، واش هي نفسها لا طبقنا عاوتاني 200 نيوتن على كتاب ولا مسمار؟ يلاه ناخذ مسمار وخديتي مطرقه وطبقتي عليه 200 نيوتن، بهذيك المطرقة طبقتي عليه 200 نيوتن، شحال تعطينا هاد المرة la force؟ تعطينا 200 نيوتن divisé par la surface هادي مثلا ناخذوها شي حاجة صغيرة بزاف 1.5 millimètre au carré، شي مسمار صغير، ولا داك المسمار نيت الكبيرة تكون فيه millimètre au carré. ايه شحال تعطينا دابا هادي؟ 1 fois 1.5 1.5 عفوا fois 10 à la puissance شحال من المليمتر للمتر؟ Moins 3 عاد ال au carré. باش نقول لكم شكون اللي تخرج لنا القيمة اللي كبيرة، هذه ولا هذه؟ الاولى ولا الثانية؟ نسميو هذه P 1 P 2، كلهم يخرجوا بالباسكال. الثانية كبيرة. الثانية هي اللي تخرج كبيرة ولا الاولى؟ الثانية. هذه هي اللي تخرج كبيره. P2 هي اللي تخرج كبيره. هذه هي اللي تخرج كبيره حيتاش فيها dénominateur. فيها le dénominateur صغير بزاف، اس ناقص 6، وهذه فيها اس ناقص 2. Donc هنايا le dénominateur صغير بزاف، يعطينا واحد القيمه اللي هي كبيره، وهنا تخرجنا واحد القيمه اللي هي صغيره. Donc شنو كنستنتجوا؟ وهذه الملاحظه اللي قالت مريم مهمه، علاش كيعطوها لكم في هذاك املاء الفراغ؟ Plus la surface augmente, la force pressante ولا la pression, la valeur de la pression exercée par la force pressante diminue. كلما كبرات هذيك la surface كتنقص القيمه ديال la pression. وباش ما صغارت وباينه منطقيه، منطقيه نعطيكم باش منطقيه. علاش ناخذوا طين؟ هذا طين ياك؟ ناخذوا اشكال بحال هكا، واحد brique ولا شي خشبه ودرناها على هذا الشكل، وخشبه اخرى درناها على هذا الشكل. فاش كتضغط عليهم ب la même force، مثلا 6 نيوتن حتى هنا 6 نيوتن، شكون اللي تدخل بزاف؟ مثلا هذه تدخل فيها مثلا 2 سنتيمتر، الا دخلت مثلا في هذه 20 سنتيمتر، واش هذه غتدخل فيها اكثر من 20 سنتيمتر ولا اقل؟ قل. قل. علاش؟ حيت تيكبروا les contacts، باش ما كيكبر هذا ال contact كتكبر هذيك la réaction، voilà. وحتى العلاقه ديال la pression، باش ما كبرات هاد la surface غتضعف عندنا هذيك la pression باش كنضغطوا. كان مثلا مسمار غادي يدخل كثر et cetera، pénis ولا شي حاجه ولا مسمار. نتمنى يكون هذا الشيء واضح. شكون اللي عنده مازال شي سؤال؟ سمحوا لي لا طولت عليكم بزاف، sinon نمشيو لل test. شكون عنده مازال شي سؤال؟ عندكم الاسئله احسن هكا باش كنستافدوا. استاذ، واش في الدرس ما sinon غاديش ال test راه تيكون ساهل، تيكون هي ديال الدرس، هي ديال ال présentation. استاذ، واش ما هبه. غاديش اها. درس la vitesse instantanée؟ قولي. استاذ، ما غاديش نديرو la vitesse instantanée و l'équation horaire؟ ما غاديش نديرو في هاد الدرس l'équation horaire و la vitesse instantanée؟ كتقطع عندك la connexion ولا ما عرفت؟ من عندي ناري، من عندي. كاتبين لي هنايا mauvaise qualité de réseau. عاودي عاودي يا هبه، راه ما سمعت والو. نتوما كتسمعوني مزيان؟ استاذ، انا كنسمعك. Oui، كنسمعك، oui. قولي يا هبه، قولي، راه ما سمعت انا والو. دابا كنتي تقطع الصوت فاش كتهضر. الدرس غيكون فيه la vitesse instantanée و l'équation horaire ولا ما نقراوش؟ لا لا، ما فيهش la vitesse instantanée كاع، لا، ما فيهش la vitesse هنايا. La vitesse تشوفوها في الدرس ديال la rotation، مازال حتى la rotation، هنا ما كايناش la vitesse. شي سؤال اخر؟ ولا الدرس الجاي كاين le mouvement؟ الدرس الجاي فاش كاينه la vitesse، نسيت كاع واش الدرس، لا ماشي l'essentiel تنوصلو. دابا نقطع هاد l'enregistrement، بارك ساعه غادي تعكس لي عاوتاني في ال téléchargement، نعاودو enregistrement.